Tun ecche tore ama loge somoy dinei ektal huji. Te tottun ekkare hobor patte sebonge, ei adamot dinei hinokke por? Idu mor ektal guri iyer agediyo experience elo. Gelle MP election-ot mui iyot, election-ot iyot diyo di hucchong. Acha. Te aramanan olode amar olode hi hom, te amar je OIC age, aro emon dhoronor gunei amar OIC-e, mui do actually mo iyan do mui tomare ejo no hong, mui ole Pulin Bikash Chakma, Baghaichuri Zonal OIC President. Te amar olode ei Changma jattot je honai honai gonai gonai OIC bo through di ami hiju tuk mane unity ejini na. Sei dhoronor amar ekkan iye age noi. Se senotte jemon dojjo tumi so Rajiv Nagarottun, hotturottun tara 30,000, 35,000 tenga gari hire gurinei ecchon. Te ami iyot ole yo, hitte ami eni paribong, hitte emon ekkan jinis ejette te olode, hona honai gona gona jene Changma dole dale gurinei, tumi ami milinei. De, ei side sicche jidu ama Changma agon, bekkun ekkan unity obatte amattun daro jagai. Tole ami ecche aramo bangor mui ecche. Acha. Te tui hi mone goroj, enok gurinei bojor baine ekko annual conference gorana YCA toppettun hottoman dorkar mone goroj? Mui YCA toppettun mui mor enera main gurinei mor iye uddeccho gan olode noi. Hintu protti bojor judi ami judi YCA ami edokke iye guri di oi, hintu harap do noi, hintu ektal gurinei emon ekkan iye ejede ole amar, hi hom CADC government hono thik no thai, te amar expenditure ektal guri jandoi. Senotte settoman mui mone guribette sange olode mor darochan olode protti 3 bojor je hono jon, jemon Doctor Jyoti sir elode lokkene, te je guri eji ei jabot. Te mottun purani hoide olode mor jiyen mor initiative, mor jiyen mor daroch homme ai. De, te mor purani hoide 3 bojor ekbar dole dale gurine odo. Acha. De, 3 bojor judi ekbar ole sibe jak jomogo obo. Te ikke ami branch-ot jigun ami iuri. Hoito eto je bojor bahine contribution collection gorana, taratte yo hoito ekkana hoito eje mone gorong mui. Acha. Senotte, te 3 bojoro poredi judi, 3 bojore ekbar odo, sanye dhoronor mui begottun iyen mui gom mone gorong ai. Acha. Motorot, Te annual conference-ot mane tor milegana uddecchogan hi ekka hobe ni? O, iyot olode milenar uddecchogan olode, mui le hulunge dokke iye gurinei. Ami jidukko Changma, ei bana bile Mizoram obe sigun noi, Tripura, Arunachal jidukko manuj agi. Amare dinedi e dokke mane awareness, amar, tomar, amar jidukko mane ami Changma beibo nagi. OIC hi jinissan, OIC through etto je gom ham oi. Se OIC gom hamani ami manjore dege no janir na. Eta se jinissan degebatte mane etto je amar, idu iyen olode bohut durot jaga do, Kamalanagar-ottun ektal durot. Te se jaga ami OIC bo hitte idu heleye. Siyot ekkan mane merit ekkan age, merit demerit age. Merit-tan olode idu ene iye ami jene, amar hoito honai honai gonai gonai te amar Changma Tongsungi, noi ni? Hoito ekkena iye ejo OIC bo dole guri hobor no pan. Pole ami Jyoti Bikash sir loi, sibe ene mor guru bi lage. Te ami iye hi hom, Google Meet-ot dol guri temmang gurinei, iyot peleyei. Acha. Te ekdom aram oye. Mane huji olong da. Te arekkan olode hobatte sembe olode je bojor bahine enukke annual meet-ot do amendment bill banan, bylaw bill banan. Te iyen hi bana annual conference-ot banei bana hi gorot gele jokkene adamot jan, se implement gora oi na no oi, gome dale? E senotte mui iyen ekkan mor mono duk, tui jen hor noi. Mottun jiyen pijor or mui dol guri sotik uttoran dibatte olode gelle polat ami LADC bidiredi agei. De, LADC olode Chakma, Lai district sibe. Te mui gelle poladu mor ekkan daru selode olode, iye, Kamalanagaror uguredi olode Songtepir uguredi olode Tuikuruli ama indi ekkan jaga age. Tuikuruli hoite up to Bolisora song amar iye Changma elaka hona hona gona je Changma agon. Ei awareness campaign dole dale gurinei guri. Ta iye amar haron Lai district asibi. De, Lai district sot amar Lai yo agon de. E sigunore hingiri ami iye dole dale gurinei ama iyet borebong. De, apatoto mui hongotte mui ikke hobatte sangotte olode, Lai judiyo ami bidiredi agi, amar Lai district-or iye yo association-o agon. Sigun apatoto ami je thai tole thoyei. Ta sigun aro mane settoman mane hi hom, ta seniyo je ham sole haram noi. Sibe association, ikko association-o bojong no togai. Te senotte se jinissan mui tarattun makkong, hintu se jinissan tara no goron. De, ei mane campaign noi. Mui gecche gecche gurinei hoyong, ama Lai district-o bidire ikko awareness campaign banei, jon hoite ami jidukko ami ekka ekko ham gurir, sekke dhoronor gurinei ami sini gocche, sini tegi no jai. Ta ei polat, judi by chance judi hone hoi judi noi di hoido, guribar moto hissu. Acha, oi da. Oi, pattur turu to somoy ama loge din. Oi, thank you, thank you. Bekkunore juju.